заман ақыр кімге керек жұмыр басын жұртыңызған толғасын тұранылы қалымасын тұрандуы жалымасын бір тұралсын олы бәндер оның ала ғұмырыңды бөлімдіңді бөлік шеті бәрігіндер бәрігіндер кімдер сені құрықтады ер еділдің ұрықтары қайда дұла қайсар олан қайда дұла түрік қаны түрік қаны қайнағанда түн қалмайды бұл ғаламда күннің көзі күлін қағып нашашады күл адамға түрік қаны қайнағанда түн қалмайды айналада күллі дүние дүр сілкінер күннің көзі жайнағанда қанатынан жырқын бұзып қарап толқын шыңға шыға шамалып сесіз қайда көбірінің көші қайда да